Sale alarm je u fullu. Slušaj ovo, stavio sam nitro, tehnički pregled Gistro, brate. Remember me? Just do it Nikitish from the MML. Keep it moving again. Golf Kid, get in. Golf 2, get in. Golf 3, get in. 93, get in. Golf Kid, get in. Golf 2, get in. Golf 3, get in. 93, get in. Prvo ubacim ključ, okrenem krug, da benzinska pumpa odradi. To je ubica kada napraviš švaba. I posle 20 godina svaka mašina mu je slaba. 1.8.16 sve, usi 2000. Sve je stegnuto na trapu, gorivo samo na slapu. Na haubi, bušeni osigurači, momo volan rolam i el podizač. Beli grom je na ulici, beli grom je stigao. Da li vidiš kako prašinu sad je digao? Beli grom, čuje se sve jače, temperatura mog motula skače. TDI-evi, GTI-evi, SD ugradnja gasa jer mnogo pije mi. Od Danka imam felne i 4 nove gume. Kad se potpišem svako da me razume. Golf Kid, get in. Golf 2, get in. Golf 3, get in. 93, get in. Golf Kid, get in. Golf 2, get in. Golf 3, get in. 93, get in. Volim kada jako dajem gas, volim kada pacijenti ostaju iza nas. Volim kada moj auto tako jako bruji, volim kada motor preko 7 soma zuji. Da je prednja ili zadnja vuča, u svakoj krivini vuče se ručna. Moj auto u krivini kao pegla leži, ispod HUB pesam pas reži. Ovih dana obišli smo razne otpade, hoću opruge i amortizere. Čekamo po mesec dva da stigne nešto dekrno, imaju samo neke leševe dizele. Zato brate ti nemoj da se kurčiš, na semaforu džabe ti se mučiš. Kao daješ gas i bacaš mrki pogled, kad upali se zeleno treba će ti dvogled. Jer moj auto mnogo konja ima, prva potpis druga i u oblaku si dima. Zato kad me vidiš bolje beži od mene, ja sam narkoman, benzin teče mi kroz vene. Razbijam blokadu od 8 soma, osete snagu beloga groma. 16 ventila, GTI, čuši svele, znaju nas svi. Golf Kid, get in. Golf 2, get in. Golf 3, get in. 93, get in. Golf Kid, get in. Golf 2, get in. Golf 3, get in. 93, get in. Gang, everybody understand. Pravi sam Srećković jer tu je Petrović. Sales Parko program u Golfa je dodat, autocentru Boban večno odan kuhoran. GS je zmaj, ali GTI ga drži. Jebi ga brate, zna se ko je brži. Svi ga gledaju, tu nema foliranja, nijedan dan ne sme da prođe bez poliranja. Ko neki VR6 ume jače da praši, GTI kolona stiže, pozdravlja i tapši. Razbijam blokadu od 8 soma, osete snagu beloga groma. 16 ventila, GTI, čuši svele, znaju nas svi. Izduna grana od gasova sija, svakog dana startuje merija. Ne znaju šta se ispod HUB krije, opasna mašina sve po gradu brije. Golf Kid, get in. Golf 2, get in. Golf 3, get in. 93, get in. Golf Kid, get in. Golf 2, get in. Golf 3, get in. 93, get in. Juicy Spouse, Mili bebe. Juicy Hans, Juicy Ila bebe. Juicy Hans, Juicy Cvele bebe. Juicy Hans, Juicy Ila bebe. Sale alarm je u fullu. Slušaj ovo, stavio sam nitro, tehnički pregled Gistro, brate. Remember me? Just do it Nikitish from the MML. Keep it moving again. Golf Kid, get in. Golf 2, get in. Golf 3, get in. 93, get in. Golf Kid, get in. Golf 2, get in. Golf 3, get in. 93, get in. Prvo ubacim ključ, okrenem krug, da benzinska pumpa odradi. To je ubica kada napraviš švaba. I posle 20 godina svaka mašina mu je slaba. 1.8.16 sve, usi 2000. Sve je stegnuto na trapu, gorivo samo na slapu. Na haubi, bušeni osigurači, momo volan rolam i el podizač. Beli grom je na ulici, beli grom je stigao. Da li vidiš kako prašinu sad je digao? Beli grom, čuje se sve jače, temperatura mog motula skače. TDI-evi, GTI-evi, SD ugradnja gasa jer mnogo pije mi. Od Danka imam felne i 4 nove gume. Kad se potpišem svako da me razume. Golf Kid, get in. Golf 2, get in. Golf 3, get in. 93, get in. Golf Kid, get in. Golf 2, get in. Golf 3, get in. 93, get in. Volim kada jako dajem gas, volim kada
pacijenti ostaju iza nas. Volim kada moj auto tako jako bruji, volim kada motor preko 7 soma zuji. Da li je prednja ili zadnja vuča, u svakoj krivini vuče se ručna. Moj auto u krivini kao pegla leži, ispod HUB pesam pas reži. Ovih dana obišli smo razne otpade, hoću opruge i amortizere. Čekamo po mesec dva da stigne nešto dekrno, imaju samo neke leševe dizele. Zato brate ti nemoj da se kurčiš, na semaforu džabe ti se mučiš. Kao daješ gas i bacaš mrki pogled, kad upali se zeleno treba će ti dvogled. Jer moj auto mnogo konja ima, prva potpis druga i u oblaku si dima. Zato kad me vidiš bolje beži od mene, ja sam narkoman, benzin teče mi kroz vene. Razbijam blokadu od 8 soma, osjeti snagu beloga groma. 16 ventila, GTI, čuši cvele, znaju nas svi. Golf Cat, GTI, Golf 2, GTI, Golf 3, GTI, Brady 3, DDI, Golf Cat, GTI, Golf 2, GTI, Golf 3, GTI, Brady 3, DDI. Gang, everybody understand. Pravi sam Srećković jer tu je Petrović. Sales Parko program u Golfa je dodat, autocentru Boban